üks. Sporto antud head teid teile kõigile! Käige ja uurige kindlasti, et telgid jäävad siin meil väga pikaks ajaks avatuks, nii et varuga aega ja kannatust ja ei jõuate kõik läbi käia. Ja võib julgelt väita, et SEB Tallinna maraton on ka Eestimaa vaieldamatult mahukaim tervise edendamise projekt. No teame seda, et tervise nurgakivi ikkagi on regulaarne liik.